Azul fell-awen, i tikkelt nniḍen ad nuɣal alamma d iberraniyen, nekki yettḥibbin idles-nneɣ, tutlayt-nneɣ taqbaylit. Mačči d yiwen n wudem ur neskin u mazal ad lḥun wiyaḍ ɣer zdat. Tikkelt ad nruḥ alamma d tmurt n la Pologne. Di tmurt n la Pologne, tella yiwet tpulunit akkaki, qqaren Nathalie Delag, i iḥemmlen yakk ayen icudden ɣer yidles d tutlayt taqbaylit. Yis ad nawi ameslay, wakken ad nẓer d acu i tt-id-iwwin ɣer teqbaylit, d acu i txeddem, d acu-ten isenfaren-is. Ar taggara ad s-iniɣ i Massa Nathalie Delag, azul fell-am. Azul fell-awen, isem-iw Nathalie. Nekki di la Pologne. Nekki ḥemmleɣ idles e tutlayt taqbaylit aṭas, aṭas. Nekki zedɣeɣ di Cracovie. Nekki xeddmeɣ deg entreprise ressources humaines. E nekki ḥemmleɣ ad cnuɣ s teqbaylit. A twalam, teslam di Nathalie Delag. Tazwara, Nathalie, ur yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anta-tt Nathalie Delag. Ḥku-aɣ-d akka fell-am. Alors, je suis une Polonaise qui est née en France, qui a vécu 9 ans à Paris et qui, il y a environ 10 ans, a découvert une chanson de Lounès Matoub, Tiɣri n Taǧǧalt. Yettseggix wul-iw, ijeffel ɣef tin i t-yeǧǧan. En entendant la beauté de la langue, j'ai décidé d'apprendre taqbaylit, de chercher plus sur les Kabyles. Depuis 2016, j'essaye d'apprendre le kabyle avec les moyens du bord, avec des livres de Kamal Naït Zerrad, une application Amyag pour la conjugaison du kabyle et des dictionnaires. J'écoute beaucoup de musique kabyle. J'écoute Ali Amran, Hassen Ahres, le cardiologue soi-disant Lani Rabah, qui parle tout le temps du cœur, ul, dans toutes les chansons. J'écoute aussi Djurdjura, le groupe, bien sûr Matoub, Akli D, Yahya Ten. J'ai fait une reprise de Hasnaoui, elle est sur YouTube, sur ma chaîne. Akka, teslam-d, d ayen isewhamen, Delag Nathalie, tedder di Fransa, alamma, mais jusqu'à quand tu as vécu en France ? Jusqu'à mes 9 ans, et là j'ai 33 ans. Donc, juste de votre naissance jusqu'à l'âge de 9 ans, c'est ça ? Exactement. Après, mes parents ont décidé de rentrer en Pologne. Donc, vos parents, ils travaillaient à Paris ? À Paris. Des Polonais qui ont émigré dans les années 80. Donc, twalam d imawlan-is. Je parle polonais. Comment ? Je parle très bien polonais. Très bien. Twalam d Nathalie Delag, tenna-k d akken d imawlan-is i iɣerben, neɣ ruḥen ar tmurt n Fransa, ɛeddan dinna si 80, alamma d-tlul dinna Nathalie, tedder 9 iseggasen di Fransa, daɣen uɣalen-d ar tmurt-nsen taneṣlit, la Pologne, 9 iseggasen mi d-uɣalen, tura atan 33 iseggasen di tudert-is, teslam-d akken tḥemmel aṭas, aṭas tizlit taqbaylit, anwa i s-iḥemmlen taqbaylit, akka mi tesla i tikkelt tamezwarut Tiɣri n Taǧǧalt n Lounès Matoub, iɣsan-is di talwit, u d akken tettɣenni akken iwata tizlit taqbaylit, tɣenna-d tasmadyast n Ccix Lḥesnawi, d tagi ma d-nsel tura kan, qqimet yid-neɣ. Everyone, so I'm Nathalie Iskanan, and I'm gonna perform a song in Amazigh, which is the native language of Northern Africa. Donc, voilà, vous avez cité un certain nombre de chanteurs tels que Ali Amran, Hassan Ahres, Lani Rabah, Lhasnaoui. Nathalie, parlez-nous de votre ville en Pologne. Alors, Cracovie, c'est l'ancienne capitale de la Pologne. La Pologne a existé depuis 966. Et entre 966 et 1780, Cracovie était la capitale du royaume polonais. Ensuite, la capitale a été déplacée vers Varsovie, qui est la capitale maintenant. Nous avons une rivière qui s'appelle la Wisła et nous avons un joli château au bord de la rivière. La ville compte 800 000 habitants, c'est une ville étudiante, une ville très dynamique, très touristique aussi. Nous avons 5 millions de touristes qui nous rendent visite chaque année. Vous êtes les bienvenus, les Kabyles du monde entier. Ça nous fera plaisir de vous voir. Merci beaucoup, Nathalie. Personnellement, Nathalie, j'ai eu le privilège ou la chance de visiter Varsovie, ça fait longtemps. Je garde un très bon souvenir, de très bons amis que j'ai perdus éventuellement et que je souhaite peut-être un jour, si je peux les retrouver via le Facebook, s'ils verront cette émission, Bonne chance. Je peux les voir. Et puis, Nathalie, entre les Kabyles et la Pologne, il y a d'étroites, comment dirais-je, Oui, je sais, bien sûr, avec Stefan Żywotko, l'entraîneur de la JSK. Tout à fait. Tout à fait, l'entraîneur de la JSK qui a fait les beaux jours de la JSK, effectivement. Stéphane Żywotko qui nous a quittés il y a quelques... Żywotko, pas Zewotko, Żywotko, je. Le Z avec le point, c'est je. Ah, je, oui, oui, Żywotko, Żywotko, c'est très... Żywotko, Stefan Żywotko. Oui, c'est vrai. Donc, il a laissé une très, très bonne empreinte au sein de la JSK. C'est vraiment, c'était ce qu'on appelle un Jet Jumbo à l'époque, qui a raflé plusieurs titres à la fois au niveau national et... Et il a vécu 102 ans, il est décédé l'année dernière, n'est-ce pas ? C'est ça, il est décédé l'année dernière. Il a vécu super longtemps, en bonne santé, c'est magnifique. Tout à fait. J'ai fait une entrevue l'année passée, si vous l'avez vu, avec un journaliste sportif polonais, Michel, que... Zichlash, je le connais. Voilà, il a fait un livre, il vient de sortir un livre aussi sur Żywotko. Je connais, j'ai pas encore lu le livre, mais je compte l'acheter. Très bien. Voilà, donc Nathalie Delac, donc, vous faites quoi dans la vie ? Fonctionnaire, je travaille dans les ressources humaines dans une entreprise indienne, internationale, avec la langue française. Ah, d'accord, d'accord. Vous travaillez en langue française ? Oui. Pourquoi, vous avez un marché avec les francophones ou c'est quoi la raison ? En fait, c'est des ressources humaines, mais plus exactement, c'est des renouvellements de contrats, de maintenance d'équipements, par exemple, de machines à coudre, de trains, d'avions. On fait des contrats de livraison de parties de rechange pour les équipements, de maintenance préventive, ce genre de choses. Mais on s'occupe du côté paperasse, donc tout ce qui est les offres, les documents. Nous, on complète la documentation des livraisons. Et quelque chose qui m'échappe un peu, Nathalie, c'est que vous avez dit c'est une entreprise indienne qui est... Oui, mais elle est indienne, mais elle embauche des gens de différentes langues. Il y a des gens qui travaillent en français, en espagnol, en italien, en arabe, et cetera. C'est international et ça a des divisions dans différents pays. Nous, on est en Pologne, mais on travaille pour la France et pour la Belgique. C'est pour ça qu'on travaille en langue française. Et pourquoi le siège, enfin, le siège de cette compagnie, elle est basé en Pologne ou juste... Non, c'est juste une division de l'entreprise. Le siège est en Inde. Et la question que je me pose, justement, ça, c'est que c'est une entreprise indienne et vous êtes en Pologne et vous travaillez en langue française. Pourquoi cette entreprise n'a pas de succursale ou de division en France pour travailler en langue française directement ? Pourquoi c'est... Parce que c'est moins cher pour eux, ils nous payent moins que... Bon, on a un bon salaire pour la Pologne, mais c'est un salaire plus bas qu'ils devraient payer en France. Donc, ils délocalisent pour payer moins, bien sûr, c'est ça. C'est leur intérêt. Cette politique de délocalisation, elle est connue. Même les entreprises américaines, ils délocalisent vers l'Asie ou quelques pays d'Afrique ou même... C'est vrai, parce qu'ils payent moins à leurs salariés. Tout à fait. J'ai compris maintenant, oui. Donc, sinon, comme vous avez dit, donc, c'est une entreprise multinationale qui travaille en plusieurs langues, avec plusieurs langues. Donc, akken i d-tenna, d takebbanit, Nathalie tenna-k belli d takebbanit akka i ixeddmen akka deg aṭas n tmura, d tahendit, tella di la Pologne, wakken txeddem akka dinna, Nathalie, s tutlayt tafransist, wakken ad tḥaz ssuq n Turuft neɣ le marché européen icudden ɣer wigad yettmeslayen tafransist am Belgique d Fransa. Tura, Nathalie, en dehors de votre activité professionnelle, quelles sont vos occupations en dehors ? C'est-à-dire, j'imagine que vous aimez la musique kabyle. Je chante dans une chorale. Notre chorale, on chante dans plusieurs langues. Là, on prépare un spectacle en yiddish et en hébreu. On va chanter dans le musée des Juifs de Pologne à Varsovie. Très bien. Et on a aussi chanté en persan, on a chanté le chant d'opposition des jeunes Iraniens, Beraye. Et je chante également dans un café une fois par mois. J'ai chanté en kabyle, j'ai chanté en kurde, en turc, en persan et d'autres langues. Wow. Avec un accordéoniste et un guitariste, ce sont mes musiciens. Et je compte participer au festival Raconte-Arts à Ait Toudert en Kabylie en août. En 2019, je devais y participer, mais j'ai pas reçu le visa malheureusement. Et ils ont pas dit pourquoi, ils ont pas donné de motif, donc je ne sais pas pourquoi j'ai pas eu mon visa. J'avais tout en ordre, j'avais tout le dossier, tout. D'accord. Donc, akka teslam, tenna-k Nathalie d akken tessuter lviza akken ad truḥ ɣer tmurt ad teḥḍer di tfaska n Raconte-Arts, meɛna ur s-fkan ara lviza, maca tessuter tikkelt nniḍen i wakken ad truḥ, tessaram ad tekki di tfaska-agi n Raconte-Arts ad d-yilin deg At Tudert. Ceci dit, Nathalie, donc, vous avez dit que vous avez déjà chanté en yiddish, j'imagine, vous parlez un peu le juif, l'hébreu, je veux dire. Non, je le parle pas, mais j'ai chanté en hébreu. Mais si vous voulez, je peux vous chanter un petit morceau en kabyle maintenant, si ça vous dérange pas. Ça, eh ben, super. Donc, vous avez dit que vous avez chanté en kurde déjà, et en yiddish, oui, en turc, en persan, je chante dans beaucoup de langues. Je les parle pas, c'est de la phonétique. D'accord. Donc voilà, tettmeslay, tecna s waṭas n tutlayin, s lfunetik, xaṭer tutlayin kan i isehlen fell-as, ladɣa taqbaylit, lyiddic, le kurde, Tura, ad nruḥ ad nesmeḥses akka ciṭṭaḥ n ubruy seg wayen i tcennu Nathalie s teqbaylit. Vas-y, vous pouvez nous chanter un petit morceau, Nathalie ? Ok. Ad twaliɣ, ad twaliɣ widen yeṭṭfen axawi. Ad twaliɣ, ad twaliɣ ajdud umuzan imi. Ad twaliɣ, ad twaliɣ melmi ad iwet melmi. Ǧuǧu meckuren iɣzanen ḥafiḍ, di kra biẓlin izmawen ur di twaɣit. Arraw-is, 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 amzun teblaɛit n tergit. Waouh, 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 une belle chanson de Lounès Matoub. Waouh, waouh. Ad twaliɣ. Ad twaliɣ. Vous avez compris le sens de la chanson ? Je vois, je vois. Je vois, ad twaliɣ, je vois, je vois. C'est une très belle chanson. Ǧerǧer, c'est le Djurdjura, c'est la montagne, n'est-ce pas ? C'est la montagne, exactement. Ad twaliɣ, ad twaliɣ. C'est une très belle chanson chantée par Lounès Matoub dans les années 80, qui est un peu, elle a un aspect identitaire, revendicatif, qui a fait beaucoup de succès de cette chanson, Ad twaliɣ. Ad twaliɣ, ad twaliɣ, ad twaliɣ agdud umuzan. Nathalie, c'est un plaisir donc de vous avoir. Donc, je sais pas si vous avez des choses à rajouter, Je voudrais dire une phrase en kabyle, parce que le Raconte-Arts est au mois d'août et il y a un truc qui m'inquiète. Je vais dire en kabyle. Ugadeɣ iṭij n unebdu, ur bɣiɣ ara ad uɣaleɣ d taberkant. Taglimt-inu tamellalt, je veux pas devenir bronzée. C'est mauvais pour la santé. Je suis blanche. Je vais brûler, je vais être rouge comme une tomate. Tenna-k ma ruḥeɣ ɣer tmurt, ar taddart, ar tfaska ad d-yeḍrun di tmurt n Yiqbayliyen, tugad iṭij, tugad iṭij, nettat aglim-ines d acebḥan, la peau-nnes d tacebḥant, tugad ad tuɣal d taberkant, yeɛni ad tebronzi. Neɣ akka, Nathalie? Tugadeḍ, vous avez peur d'être de... Et j'ai peur parce que le soleil d'Afrique est mauvais. Moi, je suis allée au Maroc parce que mon mari est marocain, mais je suis allée au Maroc en février, une autre fois en octobre, mais là, je vais en août, c'est le mois le plus chaud de l'année. S'il fait 40 degrés, si je brûle, j'aurai mal, ma peau va s'enlever. Votre soleil en été, il est horrible. Donc, je viens d'apprendre aussi que votre mari est marocain. Est-ce qu'il est berbère marocain? Et son grand-père, c'est un Achelhi, un Chleuh du sud. Un Chleuh, oui, oui. Un Chleuh, oui. Il parle pas tamazight, mais il est en train d'apprendre avec moi. Et il fait des dessins, il dessine des personnages, et il est pour la cause kabyle. Et il vit avec vous au Maroc, en Pologne? Pas encore. Il est à Rabat, mais il va me rejoindre en automne. Ah, super, super. Akka, teslam-d taḥawact n tudert n Massa Nathalie Delag, i yellan d tapulunit, u d tin iḥemmlen akkaki idelsan s umata, ladɣa idles aqbayli. Teslam-d snat n tezlatin akkaki, yiwet twalam-tt-id akkaki akked Ccix Lḥesnawi, init-as Madyas, ma d tayeḍ, ad twaliɣ, ad twaliɣ Lwennas Meɛṭub, diɣen akkaki s yimi. Nathalie, ma yella win yebɣan ad t-id-ternuḍ, ad t-id-tiniḍ, qbel ad nekfu tadwilt-agi, atan ameslay ɣur-m. Je pense que la culture et l'histoire amazigh et kabyle sont magnifiques et la sonorité de la langue kabyle est un véritable délice pour mes oreilles. Voilà, d ayen yessefraḥen akka ma nwali iberraniyen ttaken azal i tutlayt-nneɣ, nesḥassef, nesḥassef dakken akkaki aṭas mi tettruḥu la fierté d'être kabyle, ttsetḥin s tutlayt-nsen, i ttidiren, mačči ḥaca tura zik nettwali-ten kan akkaki di Lezzayer tamaneɣt neɣ anda nniḍen, tura ula wwḍen dayma di ixxamen-nneɣ, di Tizi Uzzu, neɣ di temdint, neɣ di Bgayet, uɣalen Iqbayliyen ttmeslayen tameslayt ur nelli d tameslayt-nsen, wacaki ilaq ad sen-d-tuɣal la fierté-nni sɛan Iqbayliyen zik, sɛan tutlayt tecbeḥ mliḥ, mliḥ, ɛecqen deg-s même iberraniyen, twalam-d akka i t-id-nniɣ akked Josephine Bywaters, aṭas i d-yettruḥun ɣur-s, parce que tesɛa azal, u tesɛa lbenna, tesɛa sser, u mačči d i iweɛren i wakken ad tt-lemden yimdanen s umata. Tanemmirt-im a Nathalie, tanemmirt imi d-tefkiḍ. Tanemmirt. Akka i d-nusa taggara, mazal ad wen-nawi ayen ken-isferḥen, udmawen ad ken-isferḥen, ama si tmurt n Yiqbayliyen, si Tmazɣa, seg umaḍal, ama d Iqbayliyen, ama d Imaziɣen, ama d iberraniyen i yettaken azal akked leḥmala i tutlayt d yidles-nneɣ taqbaylit, tamaziɣt s umata. Isi ad nemlil d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt.